Oke, ini untuk cara ngakalin motor Mio yang suka nembak-nembak ya. Nah, rupanya yang harus kita akalin di membran ini. Ya, membrannya yang posisi di sini. Yang ini dibuka. Nah, yang ini dibuka. Nah, isinya seperti ini. Nah, di sini ada daun membrannya. Nah, ini yang disetel daun membrannya, ditekuk supaya dia rapat kembali. Nah, seperti ini. Nanti tak pasang lagi sebelah sini ya, di bawah aja. Cara pemasangannya sangat mudah sekali ya. Mat, gue gatel. Nah, gini. Ini bautnya di sini. Murnya di bawah sini ya. Nah, seperti ini ya. Ini disetel supaya dia rapat posisinya. Nah, supaya dia rapat posisi ininya, dan udara tidak masuk ke sini, airnya suka nembak. Nah, tinggal kencengin lagi. Kabeng ketok lancip, kencenginnya. Set. Nah, seperti ini. Baru kita pasang lagi di sininya. Posisi pemasangannya di luar. Nah, ya, ini di luar sini. Oke, kita pasang di sini. Dari atas biar kelihatan. Ya. Aduh. Nah, baru dibaut lagi. Dekat Jupiter. Nah, ini di sini baut lagi. Ini bautnya ada 4 ya. Sedang aja ngencenginnya. Oke. Ini pasang lagi yang ininya. Pelang kecilnya. Nah, seperti itu pemasangannya untuk ngakalin motor Mio yang nembak-nembak ya. Oke, mantap.